লুজ হৈছে নেকি? নাম বে, নাম, আমাৰ একাউণ্ট নাম্বাৰ নাই কিয়? Chief for state বুলি দিব ওলাইছিলে যে এতিয়াই। পানী বুলি কয়, বহুত বেলেগ পায়। এই, এইফালে যা, টনি। বহুত সৰু হয়। Assamni khoroksa jani mani phema jonopriyota singer Zubeen Gargni langma chokha hwnwi norok khobor do nugwi mankha na koktwma channel rogo, tei norok nugwi mankha na koktwma channel rogo samani. O famous singer Singapore o scuba diving khaina thang tini kaisa hachani sikar wngwi bini langma chokha hwnwi tabuk social media o Singapore ni kaisa mangpili kasawi phaikha, norok nugwi mankha na video ni screen o. Omo wngkha o famous singer Zubeen Gargni last mangpili hwnwi tabuk social media o viral wngwi tongo, norok nugwi mankha na. O last mangpili o, o jonopriyota Zubeen Garg bo swimming khaimani mangpili kasa phaimani saimankha omo Singapore ni hwnwi tabuk social media o o mangpili kasa phaite phaite no video viral wngjak. Hwnkhe belaino khadumani kaisa kwlaio khoroksa singer belaino nam koro famous singer langma choma bai saimankha bo Singapore o North East Festival o hikcha wngnani ba samil wngnani thangmani. Arono bini scuba diving khaitini bini langma chokha hwnwi koktwma rogo tabuk kasawi phaikha.